shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Hkawp tingnyang up hte tengman ai tara agyi ni, dai ni du sa ai nu wa hpung masha ni yawng hte, ngai hte rau shang lawm shingjawng mat na, buga shagu na manaw manang ni yawng hpe ndai shara kaw nna hkungga jaw dat ai law. Kanu kana gaw WKBC kaw nna jan garen ja ing rai nga ai. Ya kanu kana jan shakrai mat na ja chyum ga gaw, Ga Shagawp laika, daw kaba 11, daw kaji 1 kaw na 10 du hkra re. Yehowa gaw n man ai joi jang hpe matsat nna, tengman ai joi si hpe ra sharawng nga ai. Gumrawng gumtawng yang, kaya kahpa pru, myit shagrit ai ni, hpaji byin ya lu. Tengman ai ni a malan ai myit shanhte hpe awn wa nga ai. Myit magaw ai ni a hkalem ai myit chyawm gaw shanhte hpe shaza kau nga ai. Sindawng kahtet ai shani e sutgan gaw hpa akyu n nga ai. Dinghpring ai lam chyawm gaw si ai kaw nna mawai la nga ai. Hkum tsup ai ni a dinghpring ai myit shi hpe woi awn na ra ai. Tara nlang ai wa chyawm gaw, tinang n hkru ai hta kadawng mat na ra ai. Myit malan ai ni a dinghpring ai myit shanhte hpe mawai la na ra ai. Hkalem hkalau ai ni chyawm gaw, tinang maw sha ai hta hkang mat na ra ai. Tara nlang ai wa si yang, shi myit maja ai lam htum mat nna, n hkru ai ni a marit ai lam hten mat na ra ai. Dinghpring ai wa gaw, nni nhkri kaw nna lawt wa nna, tara nlang ai wa shi a malai hkrum sha na ra ai. N shawp ai wa a n-gup gaw htingbu wa hpe shayuk kau nga ai. Dinghpring ai wa chyawm gaw chye chyang ai hte lawt lu na ra ai. Dinghpring ai ni nga mu nga mai yang, mare ting kabu nga ai. Tara nlang ai wa hten bra hkrum yang chyawm gaw, garu jahtau nga ma ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.